Muy buenas, pues aquí lo tenemos, el O'Neill, el Blade Rider Black and White. Vamos a proceder a abrir la caja y vamos a ver esta maravilla firmada por la marca O'Neill, una marca americana, dedicada bastante al enduro de motos y bueno, y de bicicletas también, que es el caso. Pues nada, esto por un lado, vamos a hacer a la caja, dejamos por aquí al lado. Aquí tenemos el soporte de la GoPro que viene ya incluido en este pack, con su tornillo incluido. Esto lo dejamos por aquí, no tiene ningún misterio. Y bueno, aquí tenemos la típica fundita guardapolvo, que es bonita la verdad, plateada, con su logo de O'Neill aquí. Y el esperado casco, maravilloso. El acabado es bastante bueno, es bueno. Un casco de enduro con bastantes orificios de entradas para refrigeración, con una rejilla, que esto va bien para el tema del polvo, del barro que se le pueda meter en la cara. Y bueno, tenemos la visera, una visera pronunciada bastante larga, bastante bonita, con 3 posiciones para colocar las gafas aquí debajo. Y la GoPro, si no pienso mal, va metida aquí abajo. Se le saca el tornillo, se le pone el adaptador y así la llevas puesta para adelante. Luego, ¿qué más podemos hablar? El interior es un interior bastante acolchado, bastante buena pinta. Tenemos aquí las espumas antibacterianas, tenemos también aquí, como no sé si se aprecia, esto para poder sacártelo o metértelo. Y luego, bueno, tenemos aquí el cierre, que este cierre es una maravilla, la verdad. Este cierre es para cuando tú lo tienes puesto con una mano solo, le daríamos así y sale. Y para ponerlo, pues nada, solo es aproximarlo y se engancha. Sacamos y ponemos. Es un casco que es un casco integral, es un casco bastante parecido, por no decir igual, al de las motos de enduro. Y bueno, está muy bien, la verdad. Tiene unos grabados blancos y negros bastante bonitos, aquí con la marca. Luego aquí en la parte de atrás tenemos otros grabados. Y nada, está muy bien. Me lo voy a poner para que lo veáis puesto. La verdad es que te lo pones, no como otros que te lo pones y notas que te roza. Este la verdad es que es muy cómodo. Y bueno, ya aquí lo podéis ver. Y bueno, nada más que decir, ahora os pondré un vídeo para que lo veáis más de cerca, en detalle, y nada más que decir.